На этом месте, на современной улице Шмидта в Бахчисарае, когда-то располагалось древнее мусульманское кладбище. В исследованиях историка, этнографа, первого директора Бахчисарайского дворца-музея Усеина Баданинского кладбище Саускан названо ханским, и начало его основания датировано началом XVI века. Вплоть до XVIII века, даты последних захоронений, оно располагалось на склоне к югу от Хан-Сарая. Несмотря на историко-археологическую ценность объекта, сейчас здесь идут строительные работы. Это вызывает возмущение местных мусульман. Bunı tek vahşiylik dep aytmaq mümkün. Bu Sausqan mezarlığı qadimiy mezarlıqlardan biri. Bu mezarlıq aqqında Üsein Badaninskiyniñ aqqında neler işlerinde yazılğan. Bu yerde park yapacaqlar. Yani adamlar mezarlıq üstünde, ölülerniñ üstünde raatlanacaqlar. Balalar içün meydançıqlar yapalar. Bu dinimizge uymağan bir şeydir. Bu yer, bu eskiden Han sarayın mezarlığı olğanda, hanlar icattan qaç yıllıq bu episi yer Han sarayğa baqadır. Doçeniz kelgenden soñ, netkenden soñ, bular mında şu taşlarnı cıyıştırıp, nemetip, ayaqyol qurğanlar, duvar qırğanlar, Yol töşegenler, netkenler, biz özümiz da 98 kelgen vaqıtta netkende körgen edik, duvar içinde, neme içinde baş taşlarnıñ. По словам местных жителей, они не раз обращались к властям с просьбой взять территорию бывшего кладбища под охрану. Но в конце февраля здесь начались строительные работы. Как выяснилось, эту территорию решили, так сказать, облагородить в рамках федеральной целевой программы. Причем представители подрядчика знают о том, что это территория бывшего кладбища. По нахождению каких-то останков или надгробий мы, конечно же, уведомим всех, это в первую очередь администрацию города, приостановим работы до дальнейшего ну, переноса или разбирательства. Судя по информации на сайте администрации Бахчисарая, эту территорию жители города выбрали для сквера путем голосования. Еще одна площадка находится ниже по улице Шмидта, и она тоже может попасть под застройку. Çoqtan-çoq alpinistler gruppaları, toplumları peyda oldı. Alpinistler gruppaları, olar asıl şu Bağçasaraynı közge alıp, Eskişehir tarafında şu bugünki künde belgiler qoydılar. Belgilerde de soy-soy özleri uydurıp, toponimlerini tizep, yazıp, şu belgiler de özü şu mezarlıqlar üstünde tura. Şu mezarlıq üstüne, yol çetine çıqıp, maşinalarını qoyıp, onıñ üstüne oturıp keyfleneler. Негодуя, местные мусульмане задаются вопросом, почему именно места древних кладбищ часто оказываются под ударом. У всех на слуху нашумевшие истории в Кезлеве, в Старом Крыму, селах Ахманай Ленинского района и Шума близ Алушты, где на территории старых мусульманских кладбищ собираются строить ледовый каток, прокладывают газопроводы и ведут строительство других объектов.